Կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, այս դժուար օրերուն, որ Աստուած համբերութիւն տայ մեզի, որպէսզի յառաջիկայ այս մի քանի օրերը առողջութեամբ անցնենք։ Եւ ամբողջ մարդկութիւնը այս պանտեմիի աղէտէն փրկուի։ Ամէն։ Հարկաւ թէ մեր սիրտը լաւատեսութեամբ լեցուն է մեր անձի նկատմամբ։ Հարկաւ թէ մենք, երբ որ մահեր կը պատահին մեր շուրջը, խնդիրներ կը պատահին, եւ մենք այն վստահութիւնը ունինք, որ մեզի պիտի չըլլայ այդ։ Ուրիշ դժբախտ մարդոց կ'ըլլայ, բայց մեզի չ'ըլլար։ Ինչո՞ւ ամէնուս մէջ կայ այդ վստահութիւնը, չեմ գիտեր, բայց ընդհանրապէս մարդիկ աղէտներու նկատմամբ, մարդիկ խնդիրներու նկատմամբ եւ մահերու նկատմամբ ունին այսպիսի տարօրինակ զգացում մը, որ ուրիշներուն պիտի պատահի, բայց իրեն պիտի չպատահի։ Ուրեմն, այս օրերուն մենք յատկապէս մեծ խնդիրներէն կ'անցնինք, ասոնցմէ մէկը պանտեմի է, բայց միւսը նաեւ հայ աշխարհը յուզող Արցախի խնդիրն է, եւ հոնտեղ պատահած այդ վատ դէպքերը, կորուստները, ազգային ողբերգութիւնը, այդ բոլորը իրապէս մեզի կը յուզէ, եւ սակայն ասիկա աշխարհի գրեթէ վախճանէն, սկիզբէն ի վեր այսպէս էր։ Տէր Յիսուսի ժամանակ ալ այսօր, որ Աւետարանը կը խօսի, քաղաքական եւ բնական աղէտի մը մասին է, եւ կ'արժէ անոր մասին խօսիլ։ Ուրեմն այսօրուան Աւետարանին մէջ Յիսուս կ'ըսէ, որ երբ որ կը լսէք Պիղատոսի կողմէ մեռցուած եւ իրենց արիւնը իրենց զոհերուն արեան խառնուած գալիլեացիները, կ'ըսէք, որ դժբախտ էին, բայց կը կարծէք, որ անոնք ձեզմէ աւելի մեղաւոր էին եւ այս բանը իրենց գլուխին եկաւ։ Եւ կամ Սիլոամի աշտարակը կայ Երուսաղէմի մէջ, փլած է, եւ տակը գտնուող 18 մարդ մեռած է աշտարակը փլելու պատճառով, եւ կ'ըսէ, այս մարդիկ աւելի մեղաւոր էին, որ այս դէպքը պատահեցաւ, անոնց գլխուն եկաւ եւ ձեր գլուխը չեկաւ։ Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, եթէ դուք այդպէս չապաշխարէք, ձեր կործանումն ալ այդպէս յանկարծակի պիտի գայ։ Պատմաբան Յովսեփուս, հրեայ պատմաբանը, այս քաղաքական դէպքը մանրամասն կը բացատրէ մեզի, թէ ինչ պատահեր է։ Պիղատոսը, որ հռոմէացի կուսակալն էր, գալիլեացիներու արիւնը իրենց զոհերուն խառնած է։ Ուրեմն Քրիստոսէ մօտաւորապէս 60 տարիներ առաջ հռոմացիները եկան եւ գրաւեցին Հրէաստանը եւ տիրապետեցին այդ բոլոր տարածքին եւ տուրք կ'առնէին, եւ հրեաները, երբ որ կ'ապստամբէին, մեծապէս կը ճնշէին իրենց։ Հարկաւ թէ ոչ մէկ ազգ չ'ուզեր ուրիշ ազգի մը տիրապետութեան տակ ապրի, հրեաներ ալ չէին ուզեր եւ իրենց փրկութիւնը կը մտածէին։ Նախանձայոյզ ըսուած ֆետայիներ կային, որ կ'ուզէին Իսրայէլի փրկութիւնը ապահովել։ Եւ ասոնք ալ աւելի Յիսուսի ապրած հիւսիսային Հրէաստանը, Գալիլիայի շրջանը կ'ապրէին։ Եւ այս մարդիկը ուխտի կու գային եւ իրենց մէջն ալ կը ծրագրէին, թէ ինչպէս կրնանք մենք Իսրայէլի ազատութիւնը ապահովել։ Եւ ասոր համար ալ պէտք էր իրենք կատարէին ապստամբութիւն, պէտք է ժողովուրդը ապստամբէր։ Եւ անոր լաւագոյն ժամանակը Զատիկն էր, որովհետեւ Զատիկին Երուսաղէմ կու գային, մօտաւորապէս 200 հրեաներ կը հաւաքուէին, որովհետեւ մէկ հատ տաճար կար հրեաները։ Հարիւրաւոր սինագոգ ունէին, բայց մէկ հատ տաճար կար, հետեւաբար Զատիկի օրով ուխտի կու գային եւ այդ ժամանակներու թիւով մեծ ժողովուրդ մը կը հաւաքուէր, 200,000 ժողովուրդ։ Ամբողջ Հրէաստանի մէջ հռոմէացիները կը պահէին 3000 զօրք։ 3000 զօրք, թերեւս Երուսաղէմի մէջ ալ 1500 բան կար, զօրք կար, զինուորներ կային։ Ուրեմն 200,000 ժողովուրդ, 1500 զինուոր, թքելով կրնան յաղթահարել։ Եթէ կարողանան այս ֆետայիները ապստամբութեան հրել իրենց ժողովուրդը, ուրեմն կրնան այս զինուորները յաղթահարել, յաղթել եւ նաեւ մեծ ապստամբութիւն մը ապահովել ամբողջ երկրի մէջ, մնացեալ հռոմէացի զինուորներն ալ մէջտեղէն վերցնել եւ այսպէս ազատ ըլլալ։ Բայց հրեաներու առաջնորդները շատ լաւ գիտէին, որ այդ այդպէս չըլլար երբեք, որովհետեւ հռոմէացիները երկու լեգիոն ունէին Սիրիայի մէջ, երկու լեգիոն ունէին Եգիպտոսի մէջ, մի քանի շաբթուան մէջ այդ լեգիոնները, այդ զօրաւոր բանակները, որ մէկ լեգիոնը 6000 զինուորէ բաղկացեալ թիւմէն մըն էր, ուրեմն կը հասնէին եւ վերջ կու տային այդ ապստամբութեան եւ շատ արիւնով կը ճնշէին։ Բայց այսինքն այդ նախանձախոյզները չէին մտածեր անիկա, ծրագիր մը մշակեցին։ Ծրագիրը սա էր, ժողովուրդը ապստամբութեան հրաւիրելու համար։ Պիտի գային, տաճարին մէջ իրենց զոհերը պիտի մատուցանէին եւ ամէնը միասին պիտի ըլլային այդպէս, 100 գալիլիացի, եւ երբ որ իրենց զոհը մատուցանէին, պիտի սկսէին պոռալու, թէ Աստուած հրեշտակ մը ուղարկած է, որ պէտք է մենք ապստամբենք։ Ինչպէս Եգիպտոսէն Աստուած մեզի փրկեց, նորէն մեզի պիտի փրկէ, եւ այդ ժողովուրդը, որ արդէն պատրաստ էր այդ բանին, յատկապէս Զատիկի օրերուն, որովհետեւ Զատիկի օրերը Եգիպտոսէն փրկութիւնը կը տօնէին։ Ուրեմն այս էր ծրագիրը։ Եթէ տաճարին մէջ գտնուող մարդիկ ապստամբելու սկսին, անիկա ամբողջ քաղաքին եւ ամբողջ Հրէաստանին պիտի տարածուէր։ Այս լուրը կուսակալը, Պիղատոսը, այս Յիսուսի կախելու, խաչելու արտօնութիւնը տուող կուսակալը, անիկա լսեց։ Հարկաւ թէ 3000 զինուոր ունէին հռոմէացիները, բայց ահաւոր բաւական ալ լրտեսներ ունէին։ Այս լուրը ստացան։ Ուրեմն Պիղատոսը սա խնդիրի հետ դէմ յանդիման էր։ Իր զինուորները տաճար չէր կրնար խոթել։ Եթէ զինուորները տաճար խոթէր, այն ատեն ապստամբութիւն տեղի կ'ունենար, որովհետեւ հեթանոս էին իրենք, կռապաշտ էին, այդ սուրբ տեղը չէին կրնար մտնել եւ հռոմէացիները ընդունած էին անիկա։ Զինուորները դուրսը կը հսկէին տաճարէն։ Բայց այս մարդիկը ներսը պիտի ապստամբութիւնը պիտի ստեղծեն, ուրեմն ի՞նչ պիտի ընէ։ Պէտք է ապստամբութիւնը ճնշէ, բայց նաեւ պէտք չէ խանգարէ այդ օրէնքը, որ զինուորները ներս մտնեն։ Իր լաւագոյն զինուորները կ'ընտրէ, 100 հատ, եւ կը հագուեցնէ հրեաներու պէս։ Եւ իրենց զգեստներուն տակը պահուած է հաստ փայտեր։ Ուրեմն, երբ որ այս գալիլիացիներ իրենց զոհերը կը մատուցանեն, այս հռոմէական զինուորները, որ կարծես թէ հրեայի պէս շարուած են անոնց շուրջը, երբ որ պոռալու պիտի սկսին, ասոնց վրայ պիտի յարձակին։ Իրապէս իրենց զոհը կը կտրեն, իրենց արիւնը կը թափուի, եւ այս միջոցին ալ կը սկսին պոռալու, կանչելու, ապստամբելու, եւ այդ միջոցին այս հռոմէացի զինուորները իրենց փայտերը կը հանեն եւ հրեաներու գլուխը կը ջարդեն։ Ամէնը կը մեռնին։ Եւ այս մեռնող հրեաներու արիւնը քիչ առաջ իրենց խառնած զոհերուն կը խառնուի։ Եւ հարկաւ ասիկա կը լսուի։ Եւ ժողովուրդը կը խօսի օրերով։ Եւ կ'ըսեն, որ ինչ անբախտ մարդիկներ են, ինչ մեղք ունէին արդեօք այս մարդիկները, ինչ դաժան մահ է։ Եւ Յիսուս կ'ըսէ, որ այո, այդպէս է, բայց անոնք այնպէս ալ ձեզմէ աւելի մեղաւոր չէին, որ այս բանը իրենց գլուխին եկաւ։ Իրենց գլուխին եկաւ, որովհետեւ մահը միշտ յանկարծակի կու գայ։ Ինչպէս որ Սիլովամի աշտարակը ինկած է 18 մարդուն, ամէն օր 1001 աղէտներով մարդիկ կը մեռնին, հիւանդութեամբ կը մեռնին, արկածով կը մեռնին, իրենց հանգիստ անկողինին մէջ կը մեռնին, բայց կը մեռնին։ Եթէ դուք չէք ապաշխարեր, այն ատեն այս մարդոց պէս յանկարծակի պիտի կործանուիք։ Կարեւորը երկար ապրիլ չէ, կարեւորը մեռնելէ յետոյ ինչ պիտի ըլլայ քեզի, ասոր մասին մտածելն է, եւ պէտք է անոր պատրաստութիւնը ընել։ Պէտք է այս աշխարհին պէս մէջ այնպէս մը ապրիլ, որ մահը երբ որ գայ, արդէն անոր պատրաստ ըլլաք։ Իրապէս մենք չենք կրնար ամէն օր մահը երբ պիտի գայ ըսելով մտածել, վախնալ։ Երկու միջոց կայ անիկա դիմագրաւելու։ Մէկը, մեր սիստեմէն դուրս կը հանենք մահը, երբեք չենք մտածեր, եթէ չենք մտածեր, ուրեմն մեր գլխուն պիտի չգայ կը կարծենք։ Իսկ երկրորդը, կրկին մեր սիստեմէն դուրս կը հանենք, բայց այնպէս մը կ'ապրինք, որ արդէն երբ որ ալ մահը բռնէ մեզի, մենք պատրաստ պէտք է ըլլանք այդ վախճանին։ Ուրեմն Տէր Յիսուս ասիկա նաեւ առակով մը կը յստակացնէ եւ կ'ըսէ, որ մարդը պտուղ տալու համար աշխարհ եկաւ։ Մարդ մը իր այգիին մտաւ եւ ծառի մը գնաց շարունակ, թիզենիի մը, եւ պտուղ չգտաւ։ Այգեպանը կը կանչէ եւ կ'ըսէ, որ 3 տարի կու գամ այս ծառին, որեւէ պտուղ չկայ, տերեւէն զատ ուրիշ բան չկայ, ինչո՞ւ հողը ասիկա տկարացնէ, կտրէ անիկա, նետէ։ Այգեպանը կ'ըսէ, որ ասիկա քիչ մը համբերենք, քիչ մը ես պարարտութիւն դնեմ տակը, ջրեմ, յօտեմ, 1 տարի եւս համբերենք, եթէ պտուղ չի տար, այն ատեն կը կտրես։ Ուրեմն Յիսուս ի՞նչ ըսել կ'ուզէ, մարդը պէտք է պտուղ տայ, եւ այդ պտուղով ինքը կ'ապահովէ այգիի տիրոջ Աստուծոյ հաւանութիւնը։ Ուրեմն մենք պէտք է այս տեսակէտէն արթուն պէտք է ըլլանք, պէտք է ապրինք այնպէս, ինչպէս որ կարծես թէ վաղը կրնանք մեռնիլ, պէտք է աշխատինք, արտադրենք այնպէս, որ կարծես երբեք պիտի չմեռնինք մենք։ Եւ այս մէկը, այս երկուքը երբ որ մենք կը միացնենք, այն ատեն մենք լաւ ապրած կ'ըլլանք։ Մենք պէտք չէ այնքան միամիտ ըլլանք, որ կեանքը ապահով է։ Կեանքը ապահով տեղ մը չէ։ Անապահովութեան մէջ ապահով ըլլալու ճամբան պէտք է գտնենք, բայց որքան ալ ապահով ըլլաս դուն, նորէն ալ վտանգի տակ ես։ Այսինքն, քեզի այսպէս 100%-ով ապահովելիք բան մը չկայ։ Մանկութեանս կարդացած էի հարուստ մարդու մը պատմութիւնը, որ մարդը քաղաքէն դուրս տեղ մը կը պատրաստէ այդպէս, յատուկ ձեւով կը մտցուի, յետոյ մեծ դրամարկղ, քասա մը կայ, երկաթէ, մեծ, մեծ դրամարկղ մըն է, մէջը կը մտնէ, ամէն օր դրամները կը հաշուէ, յետոյ կը կղպէ, դուրս կ'ելլէ։ Ուրեմն այդպէս օր մը կը մտնէ եւ դուռը կը փակուի ետեւէն։ Եւ ինքը ներսէն դուրս բանալի չէ շինած։ Եւ հոնտէ կը մնայ իր ոսկիներով միասին։ 3 տարի յետոյ կը գտնեն հոն տեղը եւ վիճակը, կը տեսնեն, որ այդ դրամարկղին տակէն թուղթեր նետուեր է։ Կ'ըսէ, որ ինծի գաւաթ մը ջուր տուողին 100 ոսկի կու տամ։ Ինծի շերտ մը հաց տուողին 1000 ոսկի կու տամ։ Ինծի կտոր մը տուողին ամբողջ այս հարստութիւնս պիտի տամ։ Եւ յետոյ ի վերջոյ կը բանան դրամարկղը եւ կը տեսնեն, որ կմախքի վերածուած մարդ է։ Այսինքն՝ իր սիստեմին մէջ վտանգուած է։ Իր սիստեմը իրեն ծուղակի վերածուած է։ Մենք հարկաւ թէ պանտեմիի նկատմամբ մեր ձեռքէն եկածը պիտի ընենք։ Բայց կը կարծէք, որ բոլոր այս վարակուածները իրենց ձեռքէն եկածը չե՞ն ըրած։ Անոնք ալ ըրած են։ Բայց մենք չենք կրնար 100 տոկոսով ապահովել այս կեանքը։ Այնպէս որ լաւագոյնը հարկաւ թէ այն է, որ մենք պէտք է մեր ընելիքը այսօր կատարենք, կեանքը այսպէս ընդունենք, վտանգներով եւ ռիսկերով։ Երբ որ մէկը աւթօ գործածելու կը սկսի եւ քշելու արտօնագիր կ'առնէ, էհլիյէթը, պէտք է իմանայ, որ իր օթոն ուրիշ օթոյին կրնայ զարնել, ուրիշ օթոն իր օթոյին կրնայ զարնել, օթոն կրնայ աւրուիլ, կրնայ ինքը մարդու մը զարնել, կրնայ օթոյին գողութիւն ըլլալ։ Ուրեմն այս ռիսկը ընդունելով մէկը պէտք է օթօ գնէ եւ օթօ քշելու սկսի։ Կրնան թրաֆիկի մէջ դժուարութեան մատնել մականտանեները։ Ամէն տեսակ բան կրնայ ըլլալ։ Եւ չկայ ապահովութիւն մը, որ անպայման դուն սխալ պէտք է ընես։ Կարելի է դուն սխալը չընես, բայց արդէն այդ այս գործին մէջ կայ։ Չի կրնար մէկը ֆութպոլ խաղալ եւ ըսել, որ ես երբեք կից պիտի չուտեմ։ Չէ, պէտք է պատրաստ ըլլայ։ Կից պիտի ուտէ, մենիսկիս պիտի ըլլայ, թերեւս ոտքը պիտի կոտրուի, անիկա աչքի պիտի առնէ։ Հետեւաբար Յիսուս մեզի կ'ըսէ, որ մէկը որ կը ծնի այն մանուկը, պէտք է պատրաստ ըլլաք, որ ամէն օր կրնայ մեռնիլ այդ մանուկը։ Ապրիլը վտանգաւոր բան մըն է, ապահով բան մը չէ։ Անոր համար մկրտութեան մենք այնպիսի բաներ կ'ուզենք, որ այդ մանուկին իր կեանքի ընթացքին օգտակար ըլլայ։ Ի՞նչ կ'ուզենք մենք։ Հաւատք, յոյս, սէր։ Մենք ապահովութիւն չենք ուզեր այդ մանուկին համար, որովհետեւ չկայ այդպիսի բան։ Պարզապէս իր ապրած օրերուն այդ մանուկին համար, որ պիտի մեծնայ, պիտի ամուսնանայ, զաւակներ եւ թոռներ պիտի ունենայ եւ խորունկ ծերութեան մէջ պիտի մեռնի, բայց պիտի մեռնի ի վերջոյ, անոր համար մենք հաւատք, յոյս եւ սէր կը խնդրենք, որովհետեւ ապահովութիւն չկայ, չըլլալիք բան մը պէտք չէ մենք խնդրենք Աստուծմէ։ Մենք կը հաւատանք, որ Աստուած կը պահէ մեզի, մենք կը հաւատանք, որ Աստուած մեզի օրեր տուած է, բայց միայն ինքը գիտէ, երբ պիտի վերջանայ այդ օրերը։ Ուրեմն մենք անոր վստահելով մեր ձեռքէն եկածը պիտի կատարենք եւ մեր գործը պիտի շարունակենք, յետոյ ալ մենք մեր վախճանին պիտի հասնենք, ինչպէս, ուր, երբ, ինչ վիճակներու մէջ, միայն Աստուած գիտէ։ Մենք պարզապէս պէտք է վստահ ըլլանք, որ պիտի ըլլայ այդ։ Մահը շատ դեմոկրատիկ է։ Ամէն մարդուն հաւասար կը վարուի։ Այսինքն՝ ամէն մարդ։ Բայց ամէն մարդուն համար այդ տարբեր կրնայ ըլլալ ժամանակը, օրը, բայց անոր ամէն մէկ օրը նոյնիսկ պէտք է մենք ընդունինք, որ մեզի համար շահ մըն է։ Այսօր Պաքըրքիւյի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ եւ յարակից Տատեան վարժարանի մատաղի օրն է։ Քիչ յետոյ մատաղի օրհնութիւնը պիտի ընենք եւ պիտի աղօթենք հանգուցեալներու համար։ Իրապէս կրնաք մտածել մէկ հայորդի Տատեան գերդաստանը որքան մեծ ծառայութիւն մատուցեր է մեր ազգին, եկեղեցին շիներ է, վարժարանը հիմներ է, եւ հոնտէ իրապէս մեզի համար թերեւս իրենք ալ չէին կրնար երեւակայել, որ այսքան բազմաթիւ հայեր պիտի ապրին այս թաղին մէջ, բայց եւ այնպէս մեծ ժառանգութիւն մը շիներ են եւ ձգեր են մեզի։ Եւ մեզի իյնողը այս ժառանգութեան տէր դառնալն է։ Այսինքն ծառ մըն է, մտածեցէք ասիկա, այս ծառը պտուղ տուաւ իր տնկուած ժամանակէն վեր։ Եւ հիմա ալ պտուղ կու տայ։ Այսինքն իր նպատակին կը ծառայէ։ Պաքըրքիւյի ժողովուրդին, ինչու չէ, Պոլսոյ հայ ժողովուրդին պաշտամունքին համար այս եկեղեցին կայ, իր գործը կը կատարէ, ամէն կիրակի պատարագ կը մատուցուի, շաբթուան մէջը աղօթքներ կ'ըլլայ, ուրեմն հոստէ եկած ժողովուրդը իր հոգեւոր սնունդը կը ստանայ։ Անոր համար այս առիթով ես եկեղեցւոյ հովիւ Տէր Շահէ քահանան իր դպիրներով, կիսասարկաւագներով, ուրարակիրներով եւ սարկաւագներով միասին կը շնորհաւորեմ, Աստուած տարի մը եւս ձեզի ուժ եւ շունչ տայ, որպէսզի այս պաշտամունքները շարունակուի։ Այսօր եկեղեցւոյ դպրաց դասը, երգչախումբը Սուրբ Պատարագը կ'երգեն եւ 40 մանկանց երգչախումբը, ինչպէս որ կը տեսնենք եւ ամէն անգամ որ կու գանք, յառաջդիմութիւն կ'արձանագրէ։ Պարոն Սերճան Ղազերօղլուի անձին կը շնորհաւորենք իրենց։ Ուրեմն դպրաց դասը երգելով իր պտուղը կու տայ։ Ուրեմն դպիրները, տէր հայրը ժողովուրդին առաջնորդելով իրենց պտուղը կու տան։ Քարոզիչը Աստուծոյ խօսքը մատուցանելով եւ իմանալի դարձնելով իր պտուղը կու տայ։ Բայց Տատեանները նաեւ տնկած են վարժարան մը, Տատեան վարժարան։ Անիկա ալ կրթութիւն տալու համար է։ Դոստոյեւսկին կ'ըսէ. «Աշխարհը գեղեցկութիւնը պիտի փրկէ»։ Իրապէս, երբ որ ձեր շուրջը նայեցէք, ամենէն քիչ գտնուած բանն է գեղեցկութիւն, վարուելակերպի գեղեցկութիւն, այդ նրբութիւն, քաղաքավարութիւն, միայն դուն քեզի չմտածելու, ուրիշը մտածելու այդ գեղեցկութիւն։ Բայց մարդիկ եսասէր կը դառնան, որովհետեւ իրենց կրթութիւնը ընտանիքին մէջ եւ իրենց դպրոցին մէջ այդպէս է։ Հետեւաբար դպրոցը այն տեղն է, որ մարդոց սորվեցնէ գեղեցկութիւնը, գեղեցկութիւնը, որպէսզի ինչպէս մէկը ինքզինք դրսեւորէ, լաւ մարդ ըլլայ, բարի մարդ ըլլայ, սիրալիր մարդ ըլլայ, օգտակար մարդ ըլլայ։ Հետեւաբար կրթութիւնը պիտի ապահովէ այդ գեղեցկութիւնը։ Փառք Աստուծոյ, մեր վարժարանները անիկա կու տան։ Մեր վարժարաններու մէջ աշխատող նոյնիսկ օտար ուսուցիչները իրենք կը վկայեն, որ մեր աշակերտները լաւ կրթութիւն, դաստիարակութիւն ունին իրենց ընտանիքներէն, աւելի կարգապահ են եւ աւելի խօսք մտիկ կ'ընեն եւ աւելի քիչ են այլ վարժարաններու մէջ եղած խնդիրները։ Ուրեմն ասիկա թէ դպրոցի մէջ իրենց տրուած կրթութենէն կու գայ եւ նաեւ մեր ընտանեկան այդ զօրաւոր աւանդութենէն կու գայ։ Այնպէս որ դպրոցի մէջ կատարուած մեծ գործը մեր գործն է, ազգովին մեր գործն է։ Պէտք է այդ գործը մենք յաջողինք։ Պէտք է այդ գործը իր պտուղը տայ, իր յարմար պտուղը տայ։ Ի՞նչ է վարժարանի մը պտուղը։ Վարժարանի մը պտուղը, ես կը կարծեմ, որ հայ քրիստոնեայ այն անհատը կազմել, որ շրջանաւարտ ըլլալէն յետոյ իր ազգին հետ, իր եկեղեցիին հետ, իր վարժարանին հետ, հայութեան հետ իր կապը չկորսնցնէ։ Այսինքն, մենք եթէ լաւագոյն կրթութիւնը տանք, Օքսֆորտի պէս հասցնենք, եւ իրենք շատ յաջող ըլլան կեանքին մէջ, բայց յետոյ իրենց ազգին երես դարձնեն, եթէ իրենց ազգը չհարցնեն, իրենց դպրոցը չփնտռեն, մենք յաջողած չենք, մենք ձախողած ենք։ Հիմա ամէն ինչ կը դատուի համալսարանին որքան շատ աշակերտ պիտի դնենք եւ որքան լաւ տեղեր անոնք պիտի ստանան, պիտի մտնեն։ Շատ լաւ, մտնեն, յաջողին, երկարող թեւը մեզմէ թող ըլլայ, ամէն ինչ զոհենք անոնց համար, մեծ պիւտճէներով մեր դպրոցները ոտքի պահենք, շատ լաւ, բայց անոնք ետ պիտի գան, այս երգչախումբի մէջ պիտի երգեն, այս խորանի մէջ վրայ պիտի գտնուին, այս նստարանները պիտի նստին, երբ որ իրենց ազգը կանչ մը ունի, կոչ մը ունի, ականջ պիտի տան, ուրեմն այս շատ կարեւոր է։ Պէտք է մենք հայեցի կրթութիւնը, դաստիարակութիւնը պէտք է տանք եւ այդ հոգին տանք։ Այնպէս որ այս մեծ աշխատանքը, ես եկեղեցի մտնելէ առաջ թաղային խորհուրդի հետ կարճ խօսակցութիւն մը ունեցայ, իրենց որպիսութիւնը հարցուցի եւ իրենք ըսին, որ նիւթական կարիք ունինք այս տարի։ Մենք կը կարծէինք, որ մենք ինքնաբաւ ենք, բայց ինքնաբաւ չենք, որովհետեւ պանտեմիի պատճառով մենք ալ բացեր ունինք։ 400,000-ի չափ բացեր ունինք եւ ժողովուրդի օգնութեան պէտք ունինք։ Եւ իրենք տխուր բան մը ըսին, որ իրապէս տխրեցայ ես։ Իրենք ըսին, որ ծնողները, աշակերտներու ծնողները այս շրջանին չեն հետաքրքրուիր վարժարանի հետ, չեն հեռաձայներ, չեն գար, չեն հարցներ ինչ է վիճակը, որովհետեւ հեռակայ դրութեամբ ալ ըլլայ, տակաւին իրենց զաւակները կրթութիւն կը ստանան եւ այս վարժարաններու դիպլոմները պիտի ստանան։ Հետեւաբար հոստէ ծառայող սիստեմ մը կայ, եւ այդ սիստեմը ծնողներու օգնութիւնը կը սպասէ նաեւ։ Ուրեմն պէտք է մեր արժէքներուն տէր պէտք է դառնանք։ Ամէն ինչ հանգիստ եղած ժամանակը չէ, ամէն ինչ դժուար եղած ժամանակը։ Այնպէս որ ես կը յանձնարարեմ մեր սիրելի ծնողներուն, եթէ կը սիրեն իրենց զաւակները, իրենք պէտք է հետաքրքրուին վարժարաններու, մեր վարժարաններու հետ, որովհետեւ հոնտէ մեր դնելիք եկամուտներով այդ վարժարանը լաւ կրթութիւն կրնայ տալ։ Այսօրուան աշխարհի մէջ ամէն ինչ դրամով է։ Միայն մեր վարժարանները բաց պահելը չի բաւեր։ Պէտք է մենք որակաւոր բարձր կրթութիւն պէտք է տանք մեր աշակերտներուն։ Եւ ասոր համար ծնողներուն ներդրումը անխուսափելի է։ Պէտք է հոն ըլլան նաեւ ծնողները։ Այնպէս որ հիմակուընէ ես բոլոր բարերարներուն շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, որ իրենք իրենց վարժարանները չեն մոռնար եւ իրենց այս դժուար օրերուն, տնտեսական այս դժուար օրերուն պէտք եղած օժանդակութիւնը կը ցուցաբերեն։ Ես այս առիթով այս եկեղեցւոյ եւ Տատեան վարժարանի դուռները բաց պահելու համար ոչ մէկ զոհողութիւն չխնայող թաղային խորհուրդը, պարոն ատենապետ Մեսուտ Էօզտեմիրի անձին կը շնորհաւորեմ։ Աստուած իրենց ուժը աւելցնէ, նոր երազներով իրենց օժտէ, վաքըֆներու ընտրութիւնը չկատարուիր եւ իրենք յոգնած են, բայց մինչեւ որ նորերը գան, պէտք է համբերեն, պէտք է դիմանան եւ պէտք է տոկան։ Այնպէս որ վարժարանը եւ եկեղեցին իր գործունէութիւնը պիտի կատարէ։ Ուրեմն դպրոցի տնօրէնուհի տիկին Երանուհի Պալճըն այս տարի ստացաւ այս գործը եւ ինչպէս ես դժբախտ պատրիարք եղայ, ինքն ալ այդպէս դժբախտ տնօրէնուհի ըլլալով սկսաւ իր գործին։ Այսինքն, երբ որ պատրիարք եղայ, ամէն խնդիրներ դուրս ելան, եւ այս պանտեմին իրապէս մեծ աղէտ մըն է ամբողջ մարդկութեան, բայց նաեւ մեր համայնքին համար։ Եւ ես անձնապէս տիկին տնօրէնուհիին համբերութիւն կը մաղթեմ, իրենց ուսուցիչներով միասին վստահ եմ, որ կը մտածեն, թէ ինչպէս այս ժամանակը լաւագոյնս օգտագործել եւ ապագային պատրաստել եւ ներկայ միջոցները օգտագործել, այնպէս որ Աստուած ձեր ուժը աւելցնէ։ Վստահ եմ, որ գիտէք, թէ ինչ կը սպասենք ձեզմէ, այս ազգը ձեզմէ ինչ կը սպասէ։ Մեր ամենէն թանկագին արժէքները յանձնած ենք ձեր ձեռքերուն։ Մեր ազգի ապագան ձեր ձեռքերուն մէջն է։ Աշակերտները ձեզի օրինակ պիտի վերցնեն, ձեզի պէս ըլլալ պիտի ուզեն։ Հետեւաբար, հայերէնը, կրօնքը այնպէս մը մատուցէք, որ մեր նպատակներուն հասնինք։